Frente a la conciencia motora de la marcha, se genera el procedimiento de que la persona o el atleta genere el movimiento como tal de la zancada y a su vez de la marcha como tal. En este caso, el ejercicio se hace en el puesto para que ella perciba la información, sea consciente de sus extremidades y de esa manera se oriente temporoespacialmente en el campo. Este ejercicio es básico para las articulaciones del tobillo y rodilla. Es importante utilizar la articulación del tobillo para todo el movimiento. La parte delantera del pie apenas se separa del suelo para que el atleta perciba el espacio donde se está trabajando, mientras que el talón sube y baja de manera dinámica realizando un skipping. Este ejercicio es perfecto para lograr una mayor estabilidad, una buena posición de cadera y una carrera consciente por parte del atleta. Este ejercicio va dirigido principalmente a las piernas. Sus rodillas deben doblarse lo menos posible, ya que en el momento la intención es saltar lo más alto posible, generando un estímulo diferente a estos miembros. Asegúrese de que su postura permanezca erguida y que levante la rodilla o la parte superior de la pierna hasta donde más lo pueda generar. Mantenga el tronco estable y mantenga el movimiento de los brazos acorde al movimiento de sus miembros inferiores. Este ejercicio requiere mucha coordinación y es muy exigente. Las pantorrillas hacen la mayor parte del trabajo. Puede empezar con saltos cortos e ir intensificándolos a medida que avanza. Este ejercicio le da un estímulo diferente al atleta. La fuerza proviene tanto de los glúteos, de la parte posterior de los muslos y en el caso de un paso de carrera activo también se genera o se estimulan las pantorrillas. Este ejercicio requiere ritmo, coordinación y flexibilidad. Aunque puede parecer que este ejercicio no tiene que ver mucho con correr, es importante y sí lo es. La altura con que levante la pierna puede y debe adaptarse a su nivel individual. Esto le dará una percepción de amplitud al momento de ejecutar la técnica de carrera.